Tũisonga na mbee, ũteti mwaka wa 2027 wĩenoka wendee kũmundya o ũndũ kũkyete, na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei o no maendee na kumya maũneeni moo ĩũlũ wa nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya Azimio ũsakũaninĩ ũsu. Amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM yu nĩmeũmwenda mũtongoi woo Raila Odinga aũngame ũsakũaninĩ ũsu. Anyanya moo kuma Wiper maithingĩlĩĩla ndongoi yoo Kalonzo Musyoka nĩwe ũtoetye. Nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake kwa ateti kyamanĩ kyake, Raila nũnawetie kana nĩ tene mũno kũneenany'a ũsakũani wa 2027, na kana ĩvinda yavika akatangaasa nũkwĩtya kana ndekwĩtya. Yu ĩkũlyo ĩnene nĩ, Raila nũtonya kũtangaasa kũũngama savalĩ ya thanthatũ kũmantha ũsumbĩ? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Yo mũtongoi wa Azimio Raila Odinga nũvanie kwa ĩvinda ya thanthatũ kũlika ũtetinĩ wa ũsumbĩ, kana yo mĩvango yake yĩilye ata? Nĩ ĩkũlyo ĩla ĩkũmbĩ ya siasa yambĩĩa nayo kumanwa na woni mũlũmu ũla atei make kyumwanĩ kĩĩ kũya kĩsũanĩ matangaasie kwa wasya ũmwe mũlũmu kana no nginya Raila Odinga etye kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa savalĩ ĩngĩ. Wananchi wako wa Kilifi bado wana imani na wewe. Tuhakikishe hii serikali mwaka 2027 wameenda nyumbani, baba amerudi kukomboa taifa hili. Sisi tutahakikisha tumejiandikisha kwa wingi ili upate kushika bendera, tukupeleke kwa debe 2027. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote. Lakini tunakuambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. Raila kwa ũneeni wake we mwene nĩwendie ateti aa mavũvye nyaĩ na mayeteela ĩvinda yavika eiwetea we mwene. Kila mara wanauliza maswali mambo ya 2027. Abdul Samad anasema, wale wote wanasema, lakini mimi sijawajibu. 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 Sijasema. Sijasema. Mũsukumo wa kũmwenda Raila aũngame savalĩ ĩngĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wĩthĩwa ũitumbũthany'a ũtongoi na mĩvango ya amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ. Kwa ngelekany'o, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũtangaasĩte savalĩ ĩĩ nĩwe waĩle kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa Azimio. Giving up my presidential ambition will actually mean I go home. It's as simple as that. I think we all need to sit back and take a reality check on where we are as a country. Do we want to continue doing the same things the same way and expect the results will be different? Or do we, like I did in 2022, take a back step? Raila kwa ĩvinda ya mbee aũngamie kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 1997, na mavinda atatũ ma oyu mĩtũkĩ, ĩla nĩ mwaka wa 2013, mwaka wa 2017, ũndũ ũmwe na mwaka wa 2022, ethĩĩtwe atw'ĩkĩtwe nĩ Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Na yu ndongoi ĩĩ ya ũlei vamwe na amwe ma atĩĩi ma kyama kya ODM methĩĩtwe maiweta nĩ mũũngamo ũũ wa Kalonzo ũla wĩna ũĩkĩĩthyo wa no matũnge kw'oko na kũtw'ĩka Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya State House ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya uungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Kumanwa na mũvwavwano ũũ wa kĩ-ũteti na mawoni, ngwatanĩo ya Azimio naĩ ĩnavangĩthya ũmbano wa amemba anene kyumwanĩ kĩĩ ateo wa kũĩw'a kumanwa na itumi itathũkĩka. Ũmbano ũla ũnaĩ na kĩeleelo kya kũtangaasa mũũngamo wa ngwatanĩo ĩĩ kũkonya ũteti ũũ ũendee wa kula syũkĩte. Na hiyo mkutano ilikuwa ya National Executive Council ambayo mimi ni mwenyekiti. Hii kuwa ya principals, vile wanasema kwa magazeti, hawa principals wameahirisha mkutano kwa sababu wamekosana. Hakuna kukosana yoyote katika Azimio. Tukitoka hapa wiki ijayo au wiki hiyo ingine, mtaona sisi tuko pamoja kama Azimio, na Azimio nataka niseme iko na nguvu. Na yu ĩkũlyo nĩ atĩĩ, ethĩwa Raila akaũngama kwa ĩvinda ĩngĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũũ ũla ũkethĩwa mũnini wake? Nayo ĩsavu ya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ yĩthĩwa yĩilyĩ ata, e nza kana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio? Vala no kyumwanĩ kĩvĩtu, Kalonzo ũnatangaasie kana ndeyũmbanĩtye kwathũka ngwatanĩonĩ ĩĩ ya ũlei, aatĩĩi make maiweta ĩvinda yake kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩyo yĩĩ yu, na yĩkie kwĩanĩa nesa. Makasi methĩwa ti ũla Kalonzo methĩaa mesĩ. Ĩthĩa nĩnyungĩte wiwi. When President Kibaki in 2002 etatw'ĩka president, vekalilwe nthĩ atumĩa methwa makũlany'a ĩ, tiumya mũndũ va enũkye Moi, ĩtaĩ kana Kibaki nĩwe mũseo. Yu ona andũ ala mekwĩtya Eugene Wamalwa, Raila Odinga, Oparanya, mawete onthe, mekala nthĩ mekũlany'e, nũũ ũtosa kĩvoko kya Ruto? Kĩvoko kya Ruto nĩ kyenekee kĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩĩ ikethĩwa nĩ ngewa ya kwamba ũkũnĩa Kalonzo, ikethĩwa nũũ ũla wĩ na ĩsyĩtwa ĩtonya kwonany'a, nũndũ mũndũ ũũ nĩ mwiũ. Ve mũndũ wĩ na langi mweũ ũtonya kwĩthĩwa na matono manini, tĩkaetanĩsya no Akenyans makona mũndũ wĩ kavaa. Thi ũkamanthe na weeka research wakwata ũyũ ũkombona. Ndevo no Stephen Kalonzo Musyoka. It's as simple as that. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka.